Hais rau peb sawv daws tsoom kwv tij na, ib ntsis peb tuav pais ntawm no tas cov pais no, sab tes puas yuav txaus faib sawv daws noj tab sis mas peb sawv daws saib ob peb lub 30 no peb li mam noj tas na. Tab sis mas yog hais pub rau peb sawv daws no ib ntsis noj mov mas ib tug tsis tau, ib hmo no ces tsis tau tas mej sawv daws nyob txhua txhua tsis tseev leej twg lus li os. No ces peb ib hmo no peb sawv daws tshuav cov hauj lwm sawv daws tas cov kws nyob sab nraud mej ib hmo no ces yuav tsum caw tau kws tas yog ob tug peb tug kws sab nraud kws koom na. Ib ntsis peb xauj yog tas yog ib hmo mas yog yus txiv tuaj 20 xwb ho los tas yog huv zog nkaus xwb tsis muaj ib tug qhua li lub no ces tsis tau lawm. Mej sawv daws hu cov kws qhua sab nraud, Nyab Laj los keev lam, ho yog tas Cu Ncuav Yiv Mab los keev lam lawm. No ces sawv daws nco ntsoov tas ib hmo no ces sawv daws kws hu sawv daws kws lus noj ua ke li no.